Oh, okay. I-stretch ni. Sige, na. Tanawa yung posture dito. Na, i-arc yung back. Na, chest out. Sige. Ipatubang pa, drilapit. Down. Player out. Down, pinakaubos. Dili, na, sige. Diba? Quaig weight. Balik, quaig weight. Pikas. Sa atubangan. I-squeeze sa atubangan. Sige na, mahulog lang na. Ipit mo kamot. Mahulog na to. I-down, lock. Oh, mahulog na gina. Okay. Step. Mount. Okay. Atubangan. Dito sa atubangan. Ano? Try yung posture, oh. Sige. Saubos mo na. Sige gitu. Na. Isbog pa daw. Ya. Na. Squeeze yun sa tunga. Sige. Na, player out. Sige, anak, buka. Dili na yun, squeeze. I-down, sa ubos ubos i-press. Na. Kana, sige, diyan lang ka. Pang hunahunaan hunahunaan dia. Sige, kana dia. Kana nga porma. Sige.